Ready ase? Ready ase? Bishi tough kam ase de, apni laga samne. So without wasting much time, I declare the traditional games 2022 Mungmung Festival open. Ihsa, ate la in charge ko na timer thingja, tike ngo. Difficult sub athang ya. Aka piyo ko.